Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Jumpa lagi kita i bas acara sermon khotbah Minggu, 17 Januari 2021. E maka, sope denga kita megiken kata Tuhan, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu Tuhan, Dibata kami, si gejapken kami Tuhan, lias atendu ras perkuah atendu tetap nemani kegeluhen kami. E maka, i bas wari enda Bapa, ate kami megiken katandu, Kam dage si ngerana i bas pusuh dage, pusuh peraten kami, bage pe Kam ka si ngerana i bas kemahenNdu, gelah arah kata enda banci menjadi gelemen kami, banci menjadi ciken kami guna ndalani kegeluhen kami tep-tep wari. Ngerana dage Kam Tuhan, sebab kami enggo sikap megikenca. I bas gelarNdu kami ertoto. Amin. I bas wari enda, kata Dibata ibuat kami i bas Johanes 1 ayat 42 seh 51. Bage nina kata Dibata. Jenari itaruhkenna Simon ndahi Jesus. Ipernehen Jesus ia, jenari nina, "Kam kap si Simon, anak Johanes, tapi pagi kam igelari Kefas." Kefas cakap Heber bali ras Petrus i bas cakap Junani, artina batu. Pepagina berkat Jesus ku Galilea, i Galilea jumpa ia ras Pilipus. Nina Jesus man bana, "Mari, ikutken Aku." Pilipus asalna i Betsaida nari, e me kuta Andreas ras Petrus. Jenari ijumpai Pilipus si Natanael nina, "Kami enggo jumpa ras Ia, si isingetken Musa i bas Kitap Undang-undang, bage pe si isingetken i bas kitap nabi-nabi. Gelarna Jesus, Ia anak Jusup, i Nazaret nari." Tapi nina Natanael, "Banci kin si mehuli reh i Nazaret nari?" Ngaloi Pilipus, "Marilah, sinehen." Asum idah Jesus reh Natanael ndahi ia, ngerana ia kerna Natanael nina, "Enda me kalak Israel si asli, la lit si palsu i bas ia." Megi si e, nungkun Natanael nina, "Kuga penandaindu aku?" Erjabap Jesus, "Ope denga kam idilo Pilipus, enggo kuidah kam i teruh batang ara." Ngaloi Natanael, "O Guru, Kam kap Anak Dibata, Kam me Raja kalak Israel." Nina Jesus man bana, "Perbahan Kukataken Kuidah kam i teruh batang ara, maka kam tek man bangKu? Pagin idahndu me kejadin-kejadin si belinna asangken si enda." Jenari nina Jesus man kalak e, "Idahndu me pagi talang Surga, jenari nangkih nusur malekat-malekat Dibata ndahi Anak Manusia si isuruh Dibata." I bas minggu enda, tema si ibereken di GBKP man banta kerina e me Anak Dibata, Raja Israel, Tuhan nandai kita. Bapa nande turang, bicara tentang penandai, artinya pengenalan dalam bahasa Indonesia, maka nina kuan-kuan tah pe peribahasa, "Tak kenal maka tak sayang." E maka rusur i bas mimbar pe, adi reh mungkin pendeta si mbaru ku ingan kita, e maka ikatakenna sope denga ibenaken kata Tuhan, ikatakenna, "Tak kenal maka tak sayang." Kai kin setuhuna arti kata tak kenal maka tak sayang enda? Artinya i bas tengah-tengah kegeluhenta, la mungkin kita erkeleng ate nandangi teman-temanta adi la kita nandai teman-temanta. Contohna i bas jabu kita sekalak-sekalak. La mungkin kita erkeleng ate nandangi anakta adi la kita nandai anak-anakta. La mungkin kita erkeleng ate nandangi turang senina adi la kita nandai turang seninanta. E makana i bas TV banci ka idah kita. I bas gundari enda, i bas TikTok pe nina lit ka prank nina. Prank enda engkai maka terjadi? Karna rusur kalak la nandai, tah pe la keleng nandai kalak si lewat tah pe si deher ras ia. E maka banci ka ia kena prank nina. Nah, apa hubungannya tah pe kai kena man bahanta bage pe temanta i bas wari enda? I bas wari enda, i bas minggu enda, minggu kenca Epipanias enda, kita iperjumpaken arah dua murid-murid Jesus, e me Pilipus ras Natanael. Pilipus enda sada kuta ia ras Andreas ras Petrus. E makana ndai i bas bacanta enda, ketika idilo Jesus ia, "Mari ikutken Aku," Pilipus enda langsung mengikuti kai si ikataken Jesus. Perban itandaina Andreas ras Petrus si enggo ngikut Jesus enda. Adi bicara tentang sada kuta, teringat kami tentang kerina agi-agi kami Permata si merantau. Adi agi-agi kami si merantau, pasti biasana kosanna pe, tah pe mungkin kampusna, e deher ras kerina teman-temanna si sada kuta. E makana adi lit mungkin permasalahan tah pe kurang uang jajan tah pe la sehat ia, banci ka isungkunna teman-temanna sada kuta. Jadi artinya terkadang i bas sada kuta e enggo lit kekeluarganta. Kita enggo sada keluarga, kita enggo sada jabu, e makana adi ia pe ikut, enggo pasti kita pe ikut. Karena pasti ia pe enggo tandaina Jesus e, ia pe sada kuta man kita, kita pe nandai temanta sada kuta enda, e maka pasti ia ngikut Jesus si enggo ikutken Andreas ras Petrus enda. Tapi hal berbeda si terjadi arah Natanael. Natanael enda tehna Filipus. Filipus enda tehna Andreas ras Petrus. Andreas ras Petrus enda tehna Jesus. E maka engkai maka Natanael enda la langsung ngikut Jesus, bage Filipus pe langsung ngikut Jesus arah Andreas ras Petrus? Enda la si digermeten kita si pemena. Si pemena bahwa yang pertama, Natanael nungkuni Jesus. Lit piga-piga pertanyaanna, penungkunenna. Bage pe i bas bahasa sehari-hari, Natanael enda skeptis nina, ragu-ragu ia. E maka nina, "La mungkin kalak si mehuli enda reh i bas Nasaret nari." Karna ietehna i bas Pustaka Si Badianta pe, bage pe i bas wilayah Betlehem e pe, bage pe wilayah Yerusalem e, la mungkin kalak mehuli reh i bas Nasaret nari. Biasanya mulih arah Betlehem, Yehuda, Yerusalem. Ya, la mungkin arah kota Nasaret nari. Bage pe penungkunen si peduaken man Jesus, "Kuga penandaindu aku?" Artinya i jenda Natanael singetken tentang Jesus, "Apakah engkau mengenal aku? Bagaimana mungkin engkau mengenal aku? Gua kin carana maka tandaindu aku?" Ya, adi kita kerja-kerja, adi kita si kalak Langkat kerja ka ku Gugung, banci ka kita jumpa ras turang sinanta, me bage, arah kai, arah penandainta, mungkin arah bibina, mungkin arah kade-kadena, mungkin arah bengkilana, atau mungkin arah perbulan tah pe ndeharana. Tapi enda Natanael bingung dia setengah mati. "Uga kin maka carana tandaindu aku? La lit pe kade-kadenta. Uga kin sada kuta pe lang, sada marga pe lang, engkai maka tandaindu aku?" Maka nina Natanael, "Kuga penandaindu aku?" Tapi nina Jesus, "Enda me kalak Israel si asli, la lit si palsu i bas ia." E maka turang senina, bapa nande kami kerina, kai si banci pelajari kita i bas wari enda? Si pemena bahwa ternyata i bas kita dalani kegeluhenta tep-tep wari selaku kalak Kristen, si pemena si harus ipegang kita adalah uga kin penandainta ras Jesus. Uga kin cara kita erjumpa ras Jesus. Enda rusur ikataken kami man kerina anak-anak muda, adi kita ngerana tentang kiniteken, kiniteken enda labo tentang ngakuken pengakun kiniteken, labo tentang perbahanen si mehuli, labo tentang pengerana si mehuli, tetapi uga penandainta nandangi Jesus. Bagaimana kita punya pengalaman iman yang luar biasa dengan Yesus. E makana kalak si enggo berjumpa ras Jesus, arah kerina perbahanen kegeluhenna bage pe arah kerina dampar kegeluhenna, e pasti paguh kinitekenna. La ia monce-monce ku kemuhen tapi ku kawes ia. Karna enggo tehna Jesus, enggo ia berjumpa ras Jesus i bas kegeluhenna, i bas pengalamanna, i bas kerina si ilakokenna i bas tengah-tengah kegeluhenna. E maka penungkunen kami si pemena man kam kerina perpulungen Tuhan. Uga penandaindu nandangi Jesus. Mungkin pendengar kami sudah ada yang 30 tahun jadi kalak Kristen. Mungkin lit ka 20 tahun, atau mungkin lit ka baru 2 bulan tah pe 1 bulan enda jadi kalak Kristen. Uga kin penandaindu selaku kam kalak Kristen nandangi Jesus Dibatanta? Jangan-jangan kita pun sudah salah memahami Yesus yang telah lahir, bage pe bangkit, nebusi dosa-dosanta i tengah-tengah kegeluhenta. Sipeduaken kai si banci ipelajari kita arah bacaan enda, e me ternyata mengikut Tuhan enda perlu kebulatan ukur. Filipus enda, Andreas ras Simon enda, la ia monce-monce, langsung ikutkenna Tuhan, karna idahna bahwa Tuhan ngenca si banci mereken Juru Selamat. E maka, endalah menjadi penunggun kita si peduaken man kam kerina perpulungen Tuhan. Uga kin sedekah enda kegeluhenta nandangi kita kalak Kristen i tengah-tengah doni enda? Enggo kin kita bulat ukur engko Tuhan? Atau masih ada hal-hal si erbanca kita mungkin malas, si erbanca mungkin kita merawa, atau si erbanca kita mungkin lanai tedeh nandangi Dibata? Ya, biasanya adi orang si ertutus ate, tapi bulat ukurna nandangi Dibata, ya, video call pe ia, virtual pe kebaktinna, tetap meriah akapna. Engkai maka bage? Karna uga pe nina, arah kai pe, teknologi kai pe si pakeken, ya, tetap aku berjumpa ras Yesus. Nah, si peteluken kai si banci pelajari kita arah firman Tuhan enda? E me terkadang kita pe perlu menguji kinitekenta. Jangan-jangan i bas perdalanen kegeluhenta, kita enda enggo salah arah i bas kinitekenta. Ketika kita ergereja, ketika kita melayani Tuhan, jangan-jangan bukan lagi Tuhan si sembah kita si menjadi perayakenta, tetapi dirinta, kegeluhenta, harga dirinta. Tah alasan-alasan si erbanca kita mungkin nggit melayani Tuhan. Terkadang Natal enda pe perlu ka si pelajari kita. Skeptis ia, bertanya ia, tuhu kin bage kin kiniteken Tuhan? Tuhu kin bage kin isi firman Tuhan? Tuhu kin bage kin setuhuna kata Dibata man kita? Terutama i bas masa-masa COVID-19 enda, mungkin lit erbage-bage penungkunen man banta kerina. Mungkin lit ka idah kita video-video si erbanca mungkin kita bingung, si erbanca kita mungkin maka banci bage ka. Lit ka mungkin nina enda konspirasi nina. Lit ka nina enda akhir zaman. Enda perlu ka kita sikap skeptis enda ipelajari kita. Makana kita perlu deher ras Dibata. Sungkuni Dibata, uji kinitekenta. Apakah mungkin jangan-jangan arah penyakit tah pe pandemi COVID-19 enda erbanca mungkin kita pe megegeh, erbanca mungkin kita pe meteruk ukur nandangi Dibata. Endalah firman Tuhan si banci bagiken kami man kam kerina perpulungen Tuhan. E maka ras-ras kita makeken kegeluhenta sue ras kata Dibata. Ula lupa kita tetap bulat ukur, ersembah man Dibata, tetap kita jaga kegeluhenta badia nandangi Dibata, bage pe uji kinitekenta i bas tengah-tengah kegeluhenta, gelah kita tetap paguh ngelewati hari-hari ke depan, amin gia la sieteh kita uga kari wari-wari si reh enda reh i bas kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Isehken kami bujur Tuhan arah kata Dibata enda, e maka arah anakndu Filipus ras Natanael erlajar kami Tuhan, bahwa i bas kegeluhen kami, i bas kiniteken kami, i bas kami ersembah man bandu, la banci kami monce-monce Tuhan, la banci kami ragu Bapa. Tapi tetap bulat ukur kami Tuhan, tetap kiniteken kami. E maka ajarindu kami Tuhan, pengasupndu kami kerinana. Gelah arah kata Tuhan enda, erbanca kami megegeh, erbanca kami kuat melewati hari-hari kami yang tidak pernah kami tahu bagaimana akan datangnya dalam kehidupan kami. Amin.